Chamung Chama bagwi da Nwng tini kwthag. Chamung da nono kwthag ke toni. Ang le go shiu. Ang kwthag ni jari se chamung no chao. Tini kaitor o langmano re wise ang tini kwthag. Ang tini kwthag ni bagwi se chamung no chao. Aboni bagwi ang kaitor no hambai reply ma tongo. Bible verse sujak. Matthew chapter 14 verse 13 nogo. Jisu borok bashai no charomani. 5,000 borok no charomani. A magnai ruti leb babai. Jisu ni sabri ro wana jak. Bahika su borok bang mano charanai ne. Piaba a jorao Jisu kaito ni thani yafar ka chamung rok no. Afru yafarma bai hamari sok paika borok ni thaniwo. Chamung alai dakhe sok paika. Sasni sawui tese sabai liya. Te 12 bucket bara ungkha. Tamni bagi oro 12 no bara ungkha na. Oro nono ano furungui tongo. Chungno furungui tongo. 12 month obo nini ani bagi. Chamung tiar khlai tongo salbrum no kaitor chini bagui. Kaisa man jeng kwthag tongo. Chamung sawi manui tongo. Abo bini jari se. Bini hamari ni jari se. Aboni bagui jeng kaisa jora kaisa minute second jeng kaitor na hambai reply mang tong thai. Ungui mano nung shakni phanbai rangri ajui mano. Ungui mano nung shakni phanbai. Samung khlai chamung nogo tubui chawi mano phiaba. Nung tini kwthag ni jarin to o chamung no chawi manui tongo nogo sok phai tongo. Kwthag kwri khe nung bahike o chamung no chawi mannai. Bahike nung ajiwi mannai. Aboni bagui chung pok thai kwri. Bebhag jorao kaitor no hambai mang reply toni thai. Amen. Praise the Lord.